Sławcie Pana, bo jest dobry, Jego łaska na wieki. Niech mówi dom Izraela, Jego łaska na wieki. Niech mówi dom Aarona, Jego łaska na wieki. Niech mówią czciciele Pana, Jego łaska na wieki. Ucisku wzywałem Pana, a On mnie wysłuchał i wyzwolił. Pan jest ze mną, więc się nie boję. Cóż może uczynić mi człowiek? Pan jest moim wspomożycielem. Z góry spojrzę na mych nieprzyjaciół. Lepiej się schronić u Pana, niż ufać człowiekowi. Lepiej się schronić u Pana, niż ufać możnowładcom. Osaczyły mnie wszystkie narody, lecz w imię Pana ja starłem. Zewsząd mnie obległy, lecz w imię Pana je starłem. Oblegały jak pszczoły, paliły jak ogień paliciernie, lecz w imię Pańskie je starłem. Pchnięto mnie silnie, bym upadł, lecz Pan mnie podtrzymał. Pan moją mocą i chlubą. On stał się moim wybawieniem. Głos radości z wybawienia w namiotach sprawiedliwych. Prawa ręka Pana moc okazała. Prawa ręka Pana się wzniosła. Prawa ręka Pana moc okazała. Nie umrę, ale żył będę i opowiadał dzieła Pana. Ciężko mnie Pan doświadczył, ale nie wydał mnie śmierci. Otwórzcie mi bramy sprawiedliwości, wejdę w nie, aby sławić Pana. Oto brama Pana, przez nią wejdą sprawiedliwi. Będę Cię sławił, bo mnie wysłuchałeś i stałeś się dla mnie wybawieniem. Kamień, który odrzucili budujący, stał się kamiennym węgielnym. Pan to sprawił i jest to cudem w oczach naszych. Oto dzień, który Pan uczynił, radujmy się w nim i weselmy. O Panie, wybaw! O Panie, daj pomyślność! Chwała temu, który przychodzi w imię Pana. Błogosławimy Was z domu Pana. Pan jest Bogiem i nas oświeca. Zarządźcie procesję z gałązkami aż do rogów ołtarza. Ty jesteś moim Bogiem, będę Ci dziękował. Ty jesteś moim Bogiem, będę Cię wysławiał. Sławcie Pana, bo jest dobry, Jego łaska na wieki.